Manjak di. Lu mana, Bro? Hei. Di mana aja? Lagi manjak di Kesideran Cimanggis. Manjak Cimanggis. Ini ada pemain bass ulung. Namanya Wa. Walau. Namanya Walau. Wah, manjak sama Gambang Kromong Sinar Fajar. Pimpinannya tuh. Pimpinannya Bapak Nisan. Gambang Kromongnya. Kromongnya tuh kuat ya, kuat. Ada banyak, ada Cabano. Oke. Ya, namanya manjak kedua. Si di acara 17-an. Ya, penyanyi, ini penyanyinya. Iya, gede banget. Aduh, bertabok. Astagfirullahaladzim. Kalau digunting sama dia nggak ada. Digunting bahan lebih nggak ada. Ada Karirin. Orang manjak bareng sama Karirin. Hanya mungkin ntar malam kita seru-seruan. Ini lokasi pertama, lokasi kedua ntar di sana di Celodong. Banyak. Ada Bang Firman, ada Junet. Oke. Ada Junet baru datang. Asar baru datang. Kegiatan panjang kalau lagi istirahat. Ngantuk amat, Bang. Aduh. Minta laki minta nih. Masuk istirahat. Sekarang di lokasi kedua, oke. Iya. Belek. Buat belek. Di sini ada RT Anton juga. Aduh. Mungkin punya lagu. Kita masih menghibur sambil menunggu perawat kita sedang berhias. Iya. Masih ada waktu. Nah, ini tadi sama Pak RT, ini Pak RW. Sama Milu. Dari kemarin sama Milu, dari kemarin. Kemarin Milu. Iya. Mungkin gini Selis. Ya. Ini seling. Randy, Adi, sama Bonyon, manjak cuman berlima. Gini-gini orang pulang. Gak tahu tabuhannya bagaimana ini, aduh, masya Allah. Jam ini, woi. Aduh. Jam ini, jam berapa ini? Lu datang dari jam berapa? 6. Sekarang jam berapa? 10 aja. Ya sini main lenong, dapat lenong, lenong brand. Yang versi Jono yang kedua masih berjalan, masih berlanjut. Sekarang kita ke pos 3. Oke. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video saya. Oke, mudah-mudahan semuanya pada sehat semua ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung aja kita.